So, yana guys, pakita ko ha iyo an amon aranayon nga diri na kuno pwede mahimong anay. So, adi it. Dingding, Dingding. Buhat, buhat, buhat. Buhat. Naton an mapalit han baboy. Kay titimbangon ta na. So, amon hiya. Sudlon ta. Aray. So, ginpakita la ini hiya. Diri daw kuno pwede maging anay. Kay magluya it iya tuhod. Maluya it iya tuhod. Diri pwede maging mama. Diri pwede maging mama. Kay maluya it tuhod. So, decide na la ako nga ibabaligya na la namon. Kilo. Adi, nabudingding namon. So, amo niya. Buhat daw. Magpakalot pa. Kaya kakalutan la anay. An budingding. Kay ibabaligya na namon. An budingding namon. Man, iya suso. One, two, three, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 an iya suso unta. Kasi an iya tuhod, magluya. Kay ari yumahon, ada ini nga baboy. Ura-ura ini nga baboy. An puyit, an puyit. Hay, an puyit. Adi, an puyit, an puyit, didi. Wawa man, an budingding. So guys, nag-decide na la kami nga ibabaligya na la namon ini hiya kay makuri man hin magburod hiya tapos makuan lugod it mga anak. Kay di man niya kaya bumuhat. Kinukurian hiya pagbubuhat. Na kuan kasi, diri amon an pagpadako. Kulang, tas kulang gihap hiya hin vitamins. Kailangan permi hiya gin-injikan iron. Tapos, kunya, kuan para, kulang kasi an calcium. Asya nga maluya it iya mga tuhod. So, yana, ibabaligya na la namon an budingding. Man. Ano, pagpabug-at, ha? Pagpabug-at. Ha? Budingding, pagpabug-at ikaw, ha? Pagpabug-at, ha? Babaligya na namon an budingding. No. Hello, hello ta akon vlog. Hi. Hi? Sige. Hello? Hello to my vlog. Welcome to my vlog. Hello, everyone. Welcome to my vlog. Siring, dali. Goodbye, everyone. Siring, dali. Budingding, dali. Okay? Siring na. Hello, guys. Nautot ka pa. Welcome to my vlog. Yan. Yana it mag-vlog, guys. So, waray na. Okay? Yeah, gusto mo vlog ka. Oh, vlog. May budingding, vlog na. So, guys, waray ta mahihimo, babaligya ta gud hiya. No choice. Di pa para ha aton pag-anay. Para pa gud liwat knowledge about pag-anay. So, asya ini nag-failed. Pero okay la, di man sayang. Ano? Di man sayang. Di man sayang. Bubura na iya baba kay bubura na. Oh, that's all, guys, for update today. Babush! Baboy na, baboy na, baboy na. Baboy na ira. Uy. Baboy na ira, baboy. Adi man. Baboy na ira. Adi, baboy. Baboy. Buringot ako. So, yun. Babush.